So, apa itu fisik? Nah, kedua kamu akan belajar, dia sebenarnya kalau kamu tengok di sini ada tema, diberi beberapa tema. Tema 1, tema 2, tema 3, tema 4. Di mana dalam tema itu ada satu tajuk yang bermaksudnya, contohnya asas fisik. Apa yang kamu perlu di dalam asas fisik? Kamu perlu tahu tentang pengukuran. Di dalam mekanik Newton, apa yang kamu perlu tahu? Kamu perlu tahu daya dan gerakan satu, kegravitian. Di dalam tema haba, apa yang perlu kamu tahu? Ini semualah. Dan di dalam tema gelombang, cahaya, dan optik, nah ini yang kamu perlu tahu, gelombang, cahaya, dan optik. Nah, ini dia. So, ada dari segi tema ada 1, 2, 3, dan 4. Tetapi dari segi chapter ada 6 semuanya. Sampai cahaya dan optik. Ada 6 chapter. Nah, itu tingkatan 4. Kita tengok kepada tingkatan 5. Oke, kita tengok tingkatan 5. Kalau tingkatan 5, kita tengoknya. Tingkatan, kenapa kamu perlu tahu chapter ini? Nanti saya ulas kenapa. Nah, untuk tingkatan 5, sebentar. Tingkatan 5, ada berapa chapter? Ada 7 chapter. Tetapi tema 1, 2, 3, ya 3 tema, 4 tema. Oke, jadi dari segi tema ada 8 semua. Oke, ada 8. Tetapi dari segi chapter, kalau tingkatan 5 ada 1 daya dan gerakan 2. Tadi ada daya dan gerakan 1 kan, ini daya dan gerakan 1. So, kamu akan continue untuk study pada form 5 nanti daya dan gerakan 2. So, tekanan, nah tengok tekanan ini bukan tekanan hidup, ini tekanan. Tekanan yang real punya tekanan. Tekanan hidup pun real juga lah. Oke, tekanan, elektrik, ke elektromagnetan, elektronik, fisik nuklir, fisik kuantum. Oke. Nah, kalau di tingkatan 4, ini kita akan belajar daya dan gerakan. Kita akan belajar suatu objek itu bergerak. Contohnya, kalau dari Keke pergi Tawau. Berapa jam kita boleh jalan? Berapa jam kita boleh sampai di Tawau? Nah, kita boleh kira itu semua. Oke, kita boleh kira berapa, kalau dari sini sampai satu tempat, kita boleh agak kira-kira berapa jam kita boleh sampai di sana. So, kita akan belajar seperti itu. So, kalau saya tidak bisa, saya boleh agak, contohnya kalau hari saya mau drive, ya dari sini pergi satu tempat, saya boleh buat, saya boleh estimate berapa jam saya boleh sampai. Bagaimana saya estimate? Saya guna konsep fisik lah. Dulu saya ini mengajar di Kucing. Biasa saya driving dari Kucing ke Keke. So saya boleh estimate dari Keke ke Kucing, dari Kucing ke Keke berapa jam saya boleh sampai. Nah, bagaimana saya estimate? Karena saya belajar konsep fisik. So ini kamu akan belajar di chapter 2. Di chapter 3 kamu akan belajar tentang gravity. Bagaimana planet itu, kalau kita tengok, semua kita tengok planet itu, dia boleh berputar ikut orbit dia. Bagaimana dia boleh berputar ikut orbit dia? Adakah kali ataupun sesuatu macam kalau LRT ataupun kereta LRT dia ada punya laluan. So bagaimana dengan planet-planet ini, semua kita akan belajar. Kenapa kalau planet yang orbitnya besar, dia mengambil masa yang lebih lama untuk complete satu this one. So kamu akan belajar ini. Kenapa kalau dua objek? Bagaimana daya graviti itu wujud? Apabila ada dua objek, ada daya graviti wujud di antara dua benda itu. Kamu akan belajar ini semua. Sebab apa? Kenapa ini saya sangat suka syllabus this year berbanding pada sebelumnya? Sebab kan salah satu karena ada topik kegravitian. Kalau kamu tengok sekarang mengenai hidup dunia ini, ada satu cobaan, ada satu visi ataupun sebelum ini manusia berlomba-lomba untuk pergi menjejaki bulan. Tetapi sekarang ada satu lagi, yaitu sekarang ini manusia berlomba-lomba bagaimana membina kehidupan baru selain daripada di bumi. Contohnya macam Elon Musk, dia ialah SpaceX, dia sedang sedang memikirkan bagaimana mereka boleh menduduki planet Mars. Andai kata planet bumi ini sudah menjadi terlalu tua,
ataupun berlaku bencana alam, bagaimana planet Mars itu boleh didiami manusia di masa akan datang. Jadi ya, mereka berpikir begitu. Saya anggap itu sesuatu yang saya tidak tahu. Macam gila, macam melanggar perintah Tuhan, macam begitulah. Tetapi siapa tahu kan? Siapa tahu? Saya pun tidak berani cakap. Saya bukan ustadz ataupun padri ataupun apa bercakap mengenai ini apa. Saya tidak berapa pakar bab itu. Tetapi untuk pengetahuan kamu semua, sekarang ini ada satu cobaan, ada satu usaha untuk menjadikan Mars itu sebagai tempat kediaman kedua manusia selain daripada bumi. Jadi untuk itu kan, di masa-masa akan datang nih, saya sangat yakin pengetahuan atau ilmu mengenai kegravitasian itu sangat penting untuk menerokai angkasa planet yang akan datang. Siapa tahu kalau Elon Musk mau bina kediaman di Mars, siapa tahu, mana tahu di antara kamu sini ada yang mau bercita-cita mau membina kediaman di tempat planet lain, planet seperti Neptune ataupun mana-mana planet lah. Siapa tahu kan, siapa tahu, mana tahu satu hari nanti kamu boleh jadi king ataupun raja di satu planet. Kalau dulu kita pikir ini perkara seperti cerita komik, cerita karun, tetapi sekarang ada usaha seperti itu, oke? Ada usaha seperti itu. So, that's why saya super excited mengajar kamu mengenai fisik this year. Sebab salah satu adalah berkaitan dengan apa yang sedang berlaku di dunia ini, terutama tentang di masa akan datang. Kemudian kamu akan belajar haba ini memang biasa kamu dengar, tetapi haba di sini kan kamu akan belajar bagaimana gas itu. Gas itu kita boleh bokukan dia. Gas itu kita boleh boku. Selama ini kita hanya air jadi ais. Tapi bagaimana gas itu kita boleh bokukan pada waktu bila dia boku. Ini semua kita belajar. Macam mana kalau pada waktu siang, kalau kamu pergi tepi pantai, begitu kuat angin sekali bertiup dari pantai ke arah kamu. Kenapa kuat angin? Kenapa angin itu kuat di pantai pada waktu siang? Kamu akan belajar ini semua. Kamu akan belajar gelombang, macam mana tenaga itu, contohnya sebelum ini berlaku gempa bumi di Sabah beberapa tahun yang lalu. Bagaimana gempa bumi itu berlaku di Ranau, tetapi dia punya gegaran ataupun rasa gegaran itu kan kita boleh rasa di Keke, tapi berlaku di Ranau. Kenapa kita boleh rasa di Keke? Rupa-rupanya ada perpindahan tenaga dari satu lokasi ke satu lokasi, dan perkara itu kita panggil sebagai gelombang. So, ini sangat penting. Ini gelombang kita akan belajar juga. Kamu akan belajar juga cahaya dan optik. Nah, kalau sekarang kan kita sedang berlomba-lomba untuk sebelum ini 3G, 4G, dan China sekarang dia sedang melancarkan 6G, 6G. Oke? Nah, ini semua kan mereka menggunakan aplikasi cahaya dan optik. Jadi sangat penting ini topik. That's why kenapa saya sangat excited untuk mengajar kamu. Saya harap kamu pun lagi excited lah. Sebab apa yang fisik ajarkan untuk sekarang ini, untuk kamu, bukan sekadar untuk lulus SPM kamu, tetapi fisik ini ialah bagaimana kamu menghadapi masa depan kamu yang begitu penuh dengan teknologi. So that's why saya sangat suka fisik. Oke, ini tingkatan 4. Tingkatan 5 lagi powerful, lagi bagus. Nah, fisik kamu akan belajar semula daya dan gerakan. Contohnya kan kalau kamu pasang tiang elektrik, macam mana kamu pasang tiang elektrik supaya dia tidak jatuh rebah walaupun angin kuat, bagaimana kamu boleh pasang tiang elektrik? Contohnya ini kamu semua akan belajar. Contohnya lagi kalau di Jepun, mereka punya negara itu dilingkari oleh lingkaran merah, yaitu lingkaran merah itu merujuk kepada kekerapan mereka mengalami gempa bumi itu sangat kerap. Jadi bagaimana mereka bina bangunan itu supaya tidak, walaupun gempa bumi mereka kuat berlaku, tetapi kalau kamu tengok Tokyo atau mana-mana bandar besar di Jepun, mereka punya bandar itu masih boleh sustain, masih boleh berdiri dengan teguh meskipun gempa bumi mereka terlalu kerap berlaku di sana. Berbeda di tempat kita, gempa bumi di Indonesia hanya berlaku menurut apa yang saya tahu, berdasarkan sejarah apa yang saya tahu, gempa bumi yang berlaku hanya yang beberapa tahun lalu yang berlaku di Ranau, dan dia
dan kesannya kita boleh rasa dikekela. So that's why ya, ini semua kamu akan belajar bagaimana. Sebab siapa tahu one day kamu jadi arsitek atau engineer, bagaimana kamu buat bangunan kamu boleh bertahan walaupun macam mana kuat pun dia masih boleh bertahan. So itu kita akan belajar pada bab daya dan gerakan bahagian kekenyalan ini semua kita belajar. Kemudian dalam tekanan ini kamu akan belajar sebenarnya kita ada tekanan di dalam kehidupan kita ini, ada tekanan yang mana tekanan itu kita tidak rasa, tetapi bila kita apply itu tekanan, dia akan memberi kesan yang sangat besar sebenarnya tanpa kamu sadar. Nanti kita belajarlah. Kamu akan belajar time bab tekanan ini bagaimana sebuah kapal kan, kalau kamu tidak heran tak, kalau sebiji batu kamu lemparkan ke laut, batu itu akan tenggelam. Tetapi bagaimana kapal yang begitu besar sekali, kapal kargo yang bertahun-tahun beratnya boleh terapung di atas air? Bagaimana? Ini kamu akan belajar. Contohnya ini hot air balloon. Bagaimana? Begini besar kan? Dia boleh terapung pergi udara. Kenapa? Nah, kita tidak sebesar hot air balloon. Kenapa kita manusia tidak boleh terapung ke udara? Kenapa? Tapi balon yang begini besar boleh terapung ke udara. Kenapa? Kenapa kalau main bola kan, kalau kamu tendang bola, kenapa bola itu kalau kamu tendang kadang-kadang dia berbentuk C, tidak ada bolongkuk bentuk C, kenapa? Kamu akan belajar macam mana sebuah jack tayar kereta, dia kecil, jack tayar kereta kecil, tapi bila kamu gunakan boleh mengangkat beban sebuah kereta yang begitu berat. Bagaimana? Ini kamu belajar. Ini kamu belajar. So, di tema yang kedua, elektrik dan elektromagnet, bab number 3, kamu akan belajar elektrik. Kamu akan belajar elektrik, ini mungkin bagi kamu sesuatu yang biasa, tapi kamu akan belajar lebih dalam lagi. Kenapa? Contohnya, kalau kita pasang lampu-lampu di rumah, susunan lampu-lampu di rumah itu yang bagaimana yang sesuai? Oke, yang bagaimana sesuai? Kalau sebelum ini kamu mungkin sudah pernah dengar mengenai rintangan. Oke, rintangan itu bagus ataupun tidak? Dia bagus untuk kehidupan seharian ataupun tidak? Kamu akan belajar ini semua. Dan bagaimana tenaga kuasa elektrik itu? Kalau kamu beli barang, contohnya kamu beli barang, kamu beli alat-alat peti ais, ataupun mesin basuh, ataupun water heater. Macam mana kamu beli? Macam mana kamu pilih barang-barang ini? Supaya barang yang kamu pilih itu ialah barang yang saat pertama jimat tenaga. Apabila jimat tenaga, kos elektrik kamu boleh berkurang. Kalau sebelum ini kos elektrik di rumah kamu mungkin 50 ringgit, 60 ringgit. Tetapi bagaimana kamu boleh kurangkan kos elektrik itu berdasarkan pemilihan barang-barang yang kamu mau beli untuk dibawa di rumah kamu. So ini semua kamu akan belajar. Kamu akan belajar contohnya, kalau ada dua telepon E dengan telepon B. Mana satu yang kamu beli supaya elektrik di rumah kamu boleh jimat? Kalau peti sejuk brand E, brand B. Ada yang kata peti sejuk ya Toshiba yang bagus, ada yang kata peti sejuk Samsung yang bagus. So ramai orang bilang ini yang bagus, ini yang bagus, ini yang bagus. Tapi kalau bagi kamu, bagaimana kamu pilih peti sejuk yang mana lebih bagus? Ini kamu akan belajar. So sangat bagus. So kemudian ke elektromagnetan. Ini lebih bagus. Ke elektromagnetan di sini kamu akan belajar pertama, bagaimana kamu hasilkan magnet. Kalau selama ini kamu hanya pikir tentang magnet yang biasa kamu jumpa. Tapi pada bab ini kan, kamu akan diajar magnet itu bagaimana kamu produce, bagaimana kamu hasilkan magnet. Kamu boleh hasilkan magnet kamu sendiri, tanpa kamu mengharapkan magnet-magnet yang lain. Kamu boleh produce your own magnet. And then, time bab ini kan, kamu akan belajar bagaimana, contohnya kipas, dia berpusing. Mesin basuh, dia berpusing. Drill, berpusing. Contoh lagi, ini blender, dia berputar. Saya akan ajar kamu bagaimana kamu hasilkan seperti ini, benda yang berpusing. Sebab in daily life banyak perkara yang melibatkan benda yang berpusing, kita boleh apply dalam kehidupan harian. Kalau kamu boleh buat benda itu berpusing dengan pantas, bermaksud kamu boleh produce kipas, boleh produce blender, boleh produce drill, boleh produce mesin basuh, boleh produce ini semua. So, kami akan ajar kamu, bagaimana kamu hasilkan ini semua. Siapa tahu daripada kamu di sini kan, one day kamu boleh
hasilkan kamu punya syarikat sendiri, mesin basuh kamu sendiri, drill sendiri, blender sendiri, ataupun apa-apa yang berkaitan dengan benda yang berfungsi. Oke, kami akan ajar kamu. Dan seterusnya, di dalam bab ini kan, apa yang lebih hebat lagi, selama ini kita mengharapkan elektrik daripada SSB. Sahabat elektrik Sendirian Berhad, kamu mengharapkan elektrik daripada mereka. Tetapi sebenarnya, itu pengetahuan kamu boleh hasilkan elektrik kamu sendiri. Dan bab ini kami akan ajar kamu how we produce our own electric. So, sangat hebat kan? Kamu akan boleh produce elektrik kamu sendiri. Oke, sangat hebat, sangat luar biasa. And then, satu lagi transformer, kami akan ajar kamu tentang transformer. Transformer ini tujuannya ialah sebagai contoh. Untuk pengetahuan kamu, setiap power supply di rumah kamu, dia punya bekalan kuasa, sebenarnya setiap soket-soket itu, setiap power supply, dia punya kuasa ialah 240 derajat, 240 volt. 240 volt. Tetapi untuk pengetahuan kamu, telepon kamu ini ataupun laptop, dia tidak menggunakan 240 volt. Sebentar, ada orang baru masuk. Dia tidak menggunakan 240 volt. Mungkin celap-celap 12 volt dan beberapa volt saja. So, bagaimana dari bekalan kuasa yang terlalu tinggi boleh diturunkan sehingga sesuai untuk laptop kamu saja ataupun telepon kamu. Bagaimana? Ini kami akan ajar kamu. Sangat hebat. Nah, ini lagi elektronik. Ini lagi hebat. Ini ya elektronika. Kamu akan belajar bagaimana sebagai contoh, bagaimana kamu bagaimana contoh kalau dalam rumah, bagaimana walaupun kamu tidak di rumah, tetapi lampu kamu boleh menyala pada waktu malam dan padam pada waktu siang. Kamu akan belajar. Ini kamu sangat hebat nih. Kamu akan belajar macam mana contohnya ini alam berbunyi di rumah kan, alam berbunyi di rumah. Macam mana kamu boleh hasilkan alam sehingga alam itu berbunyi pada waktu adanya panas. Ini kamu akan belajar tentang ini semua lah, elektronik, peranti-peranti yang contohnya macam ini, yang ini kamu nampak ini sekarang, kamu akan belajar di masa akan nanti. Kemudian kamu akan belajar nuklir. Nah, ini selalu bila kita bercakap pasal nuklir, sesuatu yang menakutkan, sesuatu yang boleh menghancurkan dunia kan. Tetapi ini kan nuklir, kamu akan belajar. Sebenarnya untuk pengetahuan kamu ada bahan-bahan yang radioaktif itu sebenarnya kan banyak digunakan dalam daily life. Selama ini mungkin kamu pikir tenaga nuklir ataupun radioaktif itu sesuatu yang menakutkan, yang bakal menghancurkan dunia, yang bakal membawa letupan yang sangat dahsyat. Tetapi sebenarnya untuk pengetahuan kamu, ini benda kita gunakan dalam kehidupan seharian. Hanya kita gunakan dalam kilang-kilang. Contoh, untuk menentukan ketebalan kertas A4, ketebalan kertas-kertas ini kan, sebenarnya ada guna tenaga radioaktif sebenarnya. So, contohnya kalau pipe bocor, bagaimana kamu boleh kesan? Sebab pipe kan di bawah dasar tanah, Jadi kalau kamu tengok, macam mana kamu tahu dia boleh bocor? Macam mana kamu tahu di mana kebocoran pipe itu? Maka kamu akan belajar di sini. So, kamu akan belajar ini untuk pengetahuan kamu juga. Tenaga nuklir ini adalah satu ilmu yang masih luas, yang masih terlalu luas, terlalu besar, masih besar peluang untuk kamu terokai. Di Sabah ini saja, saya ada satu orang kawan, dia ada lesen nuklir, dia ada lesen bagian radioaktif. Dia punya gaji kan, satu kali dia turun boleh mencecah sehingga 5.000, 6.000. Kadang-kadang kalau dia pergi di outstation, dia boleh satu kali saja dia turun boleh dapat 10.000. Dan ini peluang pekerjaan bagian tenaga nuklir masih terlalu luas, sebab masih sedikit orang yang kesadaran mengenai kepentingan nuklir ini, sebab orang pikir ini benda yang berbahaya, padahal kalau kita pandai guna dia membawa manfaat yang begitu hebat sekali kepada manusia. Sebagai contoh, kalau umpangan, kalau kita buat umpangan, apa masalah dia umpangan ini kan? Contohnya umpangan di bakul. Masalah dia akan memusnahkan kehidupan di dalam laut air, dan tidak hanya itu, orang-orang yang tinggal di tepi sungai itu terpaksa berangkat ke tempat lain. So, banyak perkara yang akan terjejas. Dan tidak hanya itu juga, selain daripada itu,
Andai katakan, contohnya empangan bakun itu, untuk pengetahuan kamu, kalau empangan bakun itu runtuh, dia akan menyebabkan hampir 1.000 sehingga Bintulu, satu daerah yang cukup luas itu akan bangunannya tempatnya akan dibanjiri begitu. So rasanya begitu dahsyat sekali empangan dan menyebabkan banyak kerusakan. So tetapi kalau kamu guna tenaga nuklir, tapi mesti perlu kepakaran lah. That's why perlu kepakaran. Tenaga nuklir ini dia sangat clean, sangat bersih. Dia tidak akan mendatangkan pencemaran atau kemusnahan seperti mana kemusnahan yang akibat daripada pembinaan empangan. So, bagaimana daripada this one? Sebenarnya kamu boleh generate, tidak hanya kalau empangan bakun kan, kamu terpaksa mencari sungai yang cukup besar untuk produce elektrik yang menampung beberapa ribu isi rumah ataupun kilang-kilang bangunan. Tapi ini ya, dia tidak perlu begitu besar, dia perlu hanya sedikit, tetapi dia produce banyak tenaga. Dan bukan itu saja, kalau sungai-sungai ini kan, dia boleh kering. Tidak tahu berapa lama dia akan kering dan sebagainya. Tetapi untuk this one, dia hanya perlu beberapa gram, dia boleh bertahan sampai puluhan tahun. Bahkan ada juga yang sampai beberapa ratus tahun dia boleh bertahan. So, cukup bagus ini tenaga nuklir dan masih luas untuk diterokai. Nah, ini dia, teori kuantum cahaya. So, ini lagi hebat, kamu akan belajar tentang cahaya. Cahaya itu sebenarnya, kalau kamu tengok cahaya hanya lampu, tapi lebih dalam daripada itu. Ini topik yang baru, saya masih terokai, tetapi saya sudah tengok dia memang sangat seronok juga. So, oke, saya sudah banyak bercakap. Ada apa-apa soalan? Sebelum kita teruskan. Ada soalan? Tolong saya tanya, ada soalan? Ada soalan? Komen di sana, ada soalan? Kalau ada, ada. Kalau tidak, tulis tidak, supaya kami tahu. Oke, nah. Oke. So, saya harap saya tidak shock sendiri ya, ceritakan sama kamu. Tujuan saya ceritakan ini kan, supaya dari sekarang kamu pasang target, kamu pasang niat, bahwa kamu mau belajar fisik untuk kegunaan kehidupan kamu, bukan untuk kegunaan untuk SPM saja. Saya sangat suka silabus sekarang ini, saya sangat suka sebab dia berkaitan dengan kehidupan kita di masa akan datang. Saya sangat yakin kalau kamu pelajari fisik ini baik-baik, kamu bakal akan menjadi orang-orang yang seperti Elon Musk, seperti Mark Zuckerberg, seperti orang-orang seperti Bill Gates, seperti orang-orang seperti ini. Sangat hebat. Kalau sekarang ya kereta elektrik, kamu akan belajar di dalam chapter ini juga kereta elektrik. Kereta elektrik ini macam Tesla. So, saya harap akan melalui kamus ini semua, apabila kamu pelajari fisik, akan lahir orang-orang seperti Elon Musk yang membina kereta elektrik dan sebagainya. So, potensinya sangat cukup besar kalau kamu pelajari fisik. Oke? Sebelum saya teruskan, Madam Rama ada mau tambah? Ada mau tambah? Saya rasa detail sudah Jim, penerangan kau bagus, penerangan Cikgu Jimmy bagus. Kita teruskan jelah Jim. Oke. Thank you. So, itulah overview, kita punya gambaran besar mengenai fisika. Jadi ya, satu lagi kan, tujuan saya ceritakan ini, saya tidak tahu bagaimana matematik kamu. Saya dengar matematik kamu luar biasa. Hebat matematik kamu. Saya dengar begitulah. Saya harap ini bukan kabar angin lah. Saya harap ini bukan kabar angin. Saya dengar di 3 sigma, sebelum ini 3 sigma lah, kamu sekarang kegiatan 4 kan. Saya dengar di 3 sigma, matematik kamu hebat. Sains kamu pun hebat juga saya dengar. Hebat. Saya harap ini bukan kabar angin lah. Saya harap ini sesuatu kabar baik bagi saya lah, bagi kami berdua dengan Madam Ramawati. Jadi, tujuan saya kongsikan ini, supaya mulai sekarang, kamu belajar kan, bukan karena mau skor semata-mata. Kamu belajar karena kamu ada tujuan, karena kamu mau jadi seseorang. And then, tujuan saya ceritakan ini semua kan, untuk
menarik ke hati kamu, saya mau belajar lah, oh yuk, shock law fisik nih, oh, saya boleh apply dalam daily life saya pula, oh, saya boleh guna ini dalam kehidupan saya pula, oh. Jadi bermaksud nah di masa akan datang, walaupun kelas belum bermula, walaupun kita belum ajar itu benda, kamu sudah mau belajar. Oke, boleh paham? Oke, saya tidak buang masa lagi, kita terus belajar pada awal-awal chapter. Oke, saya tidak akan buang masa, kita akan belajar ini semua. So, kita punya cara begini ya, apa yang kita ajar, kamu tulis nota sendiri, kamu tulis nota. So, saya harap di depan laptop ini, di depan komputer kamu masing-masing, jangan takut kamu komen saja, saya memang nampak kamu punya ruangan komen, sebab saya buka dua, kan? So, nah, kamu buat catatan, terutama contohnya, hari ini kita belajar kuantitatif fisik, jadi dalam nota kamu tuliskan 1.1, chapter 1, kamu akan belajar chapter 1 tentang pengenalan terhadap fisik. So, kamu belajar itu, and then 1.1 kamu tulis nota. 1.1 ialah kuantitatif fisik. So, kamu tulis isi-isi penting. Oke, kamu buat nota kamu sendiri. Sementara kami menjelaskan, kamu tulis. Apa yang kamu tangkap, kamu tulis. Oke, boleh ya? Nah, sekarang tadi saya sudah bilang, kamu akan belajar elementary physics ataupun measure. Kita akan belajar pertama measurement atau pengukuran. So, di dalam pengukuran yang paling penting kamu tahu ialah kuantitatif fisik. Nah, apa ini kuantitatif fisik? Adalah kuantiti yang boleh diukur. Tulis di sana. Sebentar ya. Sebentar. Oke, kuantitatif fisik. Kamu boleh buat catatan. Kuantitatif fisik ini adalah kuantiti yang boleh diukur. Kuantiti yang dapat diukur. Contohnya, panjang itu dapat diukur. Ketinggian, jisim dapat diukur. Tetapi kalau kasih sayang, itu tidak dapat diukur. Maka dia dikenali sebagai non-physical quantity ataupun bukan kuantiti fisik. Oke? Nah, di dalam kuantiti fisik terdiri dua. Kita akan belajar seterusnya, kuantiti asas dan kuantiti terbitan. Nah, tolong take note di sini. Kuantiti fisik terbagi kepada dua, satu kuantiti asas dan kedua kuantiti terbitan. Nah, sebelum saya pergi lebih lanjut tentang kuantiti asas atau kuantiti terbitan, saya bagi satu contoh. Sebagai contoh, ini nah, berapakah kalau contohnya saya tanya kamu atau orang lain tanya kamu, berapakah kuantiti fisik ataupun ketinggian Gunung Kinabalu? So, maksudnya di situ kan, apa yang sedang diminta oleh pertanyaan saya tadi ialah kuantitatif fisik di situ merujuk kepada this one, dia punya nilai 4095 meter. Itu maksudnya. Sebagai contoh lain, kalau termometer. Contoh termometer. Nah, ini kuantitatif fisiknya ialah ketinggian lah. Oke, ketinggian. So, contoh saya tanya lain. Apakah kuantitatif fisik termometer tersebut? Jawabannya ialah suhu. Begitu. So, bermaksud kuantitatif fisik itu ialah adalah sesuatu yang boleh diukur. Contoh lagi lain. Kuantitatif fisik bagi neraca spring, pengukur. Dan kuantitatif fisik bagi ini kadang-kadang jisim. Kita panggil jisim lah. Tapi ada dua jenis neraca yang mana ada boleh ukur dia punya berat, ada boleh ukur dia punya jisim. So, kuantitatif fisik bagi this one ialah dia punya berat. Begitu. So, kuantitatif fisik itu ialah nama-nama yang boleh diukur. Sesuatu kuantiti yang boleh diukur. Panjang, suhu, jisim, berat, laju, ini semua kuantitatif fisik. Boleh? Nah, kuantitatif fisik tadi saya sudah katakan terdiri daripada kuantiti asas dan kuantiti terbitan. Nah, ini kamu perlu tahu. Kita pergi kuantiti asas dulu. Sebelum itu guys, kalau kita tengok di sini, ini dia kuantiti asas. Nah, ini kamu perlu buat nota kamu sendiri. Kuantiti asas ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nah, berhati-hati ya guys, kuantiti asas, kuantiti fisik itu perkara yang nampak sama tetapi berbeda. Oke? Kuantiti fisik itu apa-apa saja yang boleh diukur.
Tetapi kuantiti asas ini lain. Dia memang kuantiti asas ini boleh diukur, tetapi dia spesifik kepada kuantiti fisik tertentu. Nah, dan untuk pengetahuan kamu, kuantiti asas yang ada di dunia ini, nah di dunia ini, yang ini perlu kamu tahu, ada 7. Oke, ada 7. Tapi sebelum itu, apakah kuantiti asas? Kuantiti asas ialah kuantiti fisik. Nah, tengok, kuantiti asas itu siapa? Kuantiti fisik. Tadi saya katakan kuantiti fisik, kuantiti yang boleh diukur. So, bermaksud kuantiti asas itu ialah kuantiti fisik, ataupun kuantiti asas ialah kuantiti yang boleh diukur. Begitulah. Tapi, to make it simple, hanya bagi tahu kuantiti asas ialah kuantiti fisik. Apa dia? Kuantiti fisik yang tidak boleh diterbitkan dalam kuantiti fisik yang lain. Apa maksudnya? Maksudnya panjang. Dia katakan tidak boleh diterbitkan kepada kuantiti fisik yang lain. Bermaksud panjang ini kan, memang inilah, kamu tidak boleh ubah panjang ini menjadi jisim. Tidak boleh. Memang panjanglah. Itu asas dia. Boleh paham? Boleh ya? Memang asas maksudnya kan itulah. Kalau saya boleh katakan begitulah, kasih simplify, itulah. Kamu tidak boleh ubah kepada bentuk yang lain sudah. Memang itu. Oke ya? Boleh ya? Tidak boleh diterbitkan kepada kuantiti fisik. Contoh yang panjang, kamu tidak boleh ubah panjang menjadi jisim. Sebab memang panjang itu memang panjang lah. Begitu. Boleh? Boleh paham ya? So, this one guys, it looks simple, tapi selalu akan tanya kamu mengenai apa jenis kuantiti fisik. So, mau tidak mau, ini benda kamu mesti hafal. Boleh ya? Ini benda, you must memorize this one. So, kuantiti fisik ada 7 semua. Ini kamu mesti hafal. Jadi ya, bermula dari sekarang, setiap apa yang kami ajarkan, kamu mesti try untuk apa yang kami bilang hafal, kamu mesti hafal. Supaya di tingkat 5 nanti, kamu tidak perlu lagi susah-susah untuk return back to form 4, to memorize all apa yang kami ajar masa form 4 sebelumnya. Oke? Boleh ya? So, ada 7, yaitu panjang, jisim, massa, suhu thermodynamic, arus elektrik, keamatan berluminosity, dan kuantiti bahan. So, ada 7 ini yang kamu perlu tahu, di mana 7 ini kamu tidak boleh terbitkan dia kepada kuantiti fisik yang lain. Contohnya kuantiti bahan, kamu tidak boleh terbitkan dia menjadi massa pula, tidak boleh. Oke? Boleh ya? So, 7 ini ialah kuantiti asas. 7 ini ialah kuantiti asas, yang mana kamu perlu hafal dia. Dan SI unit ini, saya tidak tahu kamu sudah belajar masa form 3 ataupun tidak. SI unit ini ialah unit bagi kuantiti asas tersebut. Unit bagi kuantiti standard unit. Oke? Nah, contohnya panjang, apakah unitnya ialah contoh 50 meter. Siapa 50? Siapa 50? 50 ini siapa? Ialah si panjang. Macam mana saya tahu dia? Saya nampak dia punya unit. Oke, saya tahu dia ialah panjang sebab saya nampak dia punya unit. Baik. Kamu boleh nampak apa saya lukis tulis nih? Boleh nampak apa komen di sana? Boleh nampak? Kamu nampak? Sebab saya jumpa screen sini dia belum nampak sudah kan? Sementara di P1 second. Oh, sebentar. Oh, oke. Tunggu dulu. Kalau saya punya koneksi ya. Halo? Oke, dengar sudah? Dengar? Sorry, sekejap Pak. Ada masalah, saya punya habis data sudah. Sebab saya guna hotspot ini. One laptop and another one is telepon. So, saya guna hotspot, saya cek saya punya data dulu. Kamu boleh dengar suara saya kan? Ini kan? Oke. Boleh, Sir. Boleh, Sir. Boleh, Sir. Oke, sementara tunggu, sebab saya habis data untuk hotspot.
kamu baca-baca dulu, oke? Kamu baca dulu, kamu baca dulu. Kamu baca dulu, oke? Tunggu sebentar, saya habis data. Nah, itulah saya bilang, bukan kamu saja pandai habis data. Kami pun pandai habis data. Sementara, give me beberapa menit, saya top up dulu. Sementara itu, siapa yang mau pergi tandas, pergilah tandas dulu. Oke, siapa mau pergi tandas, pergi tandas. Siapa yang mau mau pergi tandas, pergilah. Oke? Gini. Sebentar ya. Tunggu saya beberapa menit. Saya sedang top up saya punya laptop, telepon dulu. So mungkin ambil beberapa menit juga nih. Sementara tuh kamu pergi toilet, kalau mau pergi toilet lah. Siapa? Saya sedang top up sekarang nih ya. Sarap kamu sabar. Siapa yang mau minum kopi, buatlah. Tapi janganlah lambat minum kopi, makan roti dulu, tengok TV. Buat kopi cepat-cepat di depan laptop paling, oke? Sebentar, sarap kamu sapara. Kamu ingat, kamu saja ada masalah lain kan? Siapapun ada masalah juga kan? Itulah mesti mau kuat semangat nih. Kalau macam manapun mesti mau kuat semangat. Kan betul kan? Betul. Mesti mau kuat semangat sebab kita juga mau kelas secara begini kan, tapi what to do? We have to adapt lah.
Sharon J ini siapa? Sharon J. Kapan saya Sharon J? Karen, dia Karen, kelas mana? Beta, Alpha? Cikgu. Beta, beta. Kelas beta. Adriana Beta? Karen. Oh, bagus. Ya. Karen? Iya, Cikgu. Ke. Empat beta kamu, Karen? Sudah pun namanya. Adriana. Ih, tumbuk lah kau nih. Adriana Karen lupanya namanya. Di tulisannya Sharon. Bah. Faiz untuk orang. Oke, Beta. Sebentar ah. Oke, kita continue. Sorry tadi ya, sorry. Oke, ada berapa menit lagi? Ayo. Oke. So, kita continue tadi. Nah, setiap kuantiti asas ini unitnya sangat penting ya, unitnya sangat penting. Kenapa saya lebih suka fisik? Memang matematik pun saya sangat suka, tetapi compared to math, saya bukan mau merendah-rendahkan meta, sebab sebelum ini saya sangka saya lebih suka dari matematik berbanding ada subjek. Matematik is my favorite subject sebelum ini. Bahkan di dalam dari tahun 1 sampai university semua matematik saya bukan mau temberang lah, tapi matematik saya tapi once saya become a teacher and then saya mengajar fisik, oh rupa-rupanya selama ini saya tersalah suka. Rupa-rupanya fisik lebih, saya rasa lebih saya lebih suka. Bukan bermaksud matematik lebih baik daripada fisik, semua ini baik, tetapi dari segi suka memanglah kita ada hak pilih siapa yang kita mau suka kan. So saya lebih suka fisik lah. So kenapa saya suka fisik berbanding ada subjek, berbanding math? Karena contoh, saya bagi kamu contoh kalau matematik biasa 1 tambah 1 sama dengan 2. Tapi saya mau tanya kamu, 2 ini siapa? Siapakah 2 ini? Nah, kita macam bermain macam bermain nombor saja tanpa kita tahu siapa tuh dia, siapa si 2, begitu. Tapi untuk fisik, contoh
1 kg plus 1 kg. 2 kg. Siapakah 2 kg? Oh, rupanya si 2 kg itu ya ialah si jisim. So, saya tahu, it not just a number, but I know what si 2 ini siapa. Rupanya dia si jisim. Nah, bagaimana saya tahu 2 ini adalah si jisim? Rupanya karena jisim unit dia ialah kilogram. So, rupanya, that's why di dalam fisik nanti, kamu tidak boleh pisahkan number dan unit. Number dan unit itu ialah pasangan suami istri, tidak boleh dipisahkan. Oke, tidak boleh dipisahkan. Memang ada benda-benda yang tertentu, ada nomor-nomor tertentu yang tiada unit. Itu nanti kamu akan pelajari. Tetapi seperti juga persahabatan kawan, selagi boleh kawan, mestilah mau kawan kan. Tapi andai kata ada keadaan-keadaan tertentu kita terpaksa tidak boleh berkawan sudah dengan orang itu, mungkin karena faktor dia berada di tempat lain, kita berada di tempat lain, kita tidak boleh berkawan. Nah, fisik pun sama. Ada keadaan tertentu memang dia tidak ada unit. Tetapi hampir 90% ada unit. So, kamu mesti ingat, next time bila kamu menjawab fisik, unit itu seperti kamu punya partner, kamu punya kawan. Tidak boleh dipisahkan, melainkan case-case tertentu yang nanti kamu akan pelajari bahwa dia tiada unit lah, tapi sangat sedikit, hanya 1-2 benda saja. Oke, so that's why kenapa saya suka fisik. Contohnya 50. 50 ini saya tidak tahu, tapi bila saya letak S, 50 saat, rupanya dia ialah massa. So saya tahu. So sebab itu kenapa kenapa unit itu sangat penting di dalam fisik. And then tujuan saya katakan ini supaya kamu mesti hafal unit-unit ini. Mesti hafal. Suka tidak suka mesti hafal. Sebab kita tidak hanya mau tulis nomor tanpa mengetahui apa makna di sebalik nomor itu. Oke, boleh paham? So, lagi pula di dalam exam, di dalam SPM biasa dia akan tanya soalan seperti ini juga. Dia akan tanya ini unit apa? Contohnya arus unitnya apa? Kamatan berluminosity unitnya apa? Nah, itu sangat penting. So, ini semua kamu perlu hafal. Suka tidak suka, ini dari sekarang kamu mesti hafal. 7 kuantitas asas beserta unitnya. Oke, beserta unitnya. Dan sama penting dengan unit, juga simbol. Ya, ini simbol bagi kuantitas asas. Oke, simbol bagi kuantitas asas. Sebab kalau kita tulis contohnya, suhu, termodinamik, panjang sangat. Macam mana kita mau ringkaskan dia? Tulis simbol saja, I. Bermaksud kalau kamu tulis T saja simbol, satu dunia tahu, satu Malaysia tahu, satu dunia ini tahu bahwa T itu ialah simbol bagi suhu termodinamik. Oke, contohnya length L. Kalau kamu tulis L, memang satu dunia tahu L itu refer to the length, panjang. Satu dunia, tidak perlu kamu tulis panjang. Tulis L saja pun cukup. Satu dunia memang tahu itu adalah L. Tapi guys, ada saya temukan pelajar yang mana mereka confused. Apa beza L dan M? Beza dia, ini unit, ini simbol. Contoh cara penulisan L. 50 meter. Tengok saya tulis unitnya di mana? Di sini. Saya tulis simbolnya di sini. Bermaksud panjang sama dengan 50, unitnya meter. Begitu. Sofa boleh paham? Boleh paham? Boleh paham di sana? Boleh tulis radio wangan komen paham? Boleh kan? Boleh. So, ya, penggunaan simbol dan simbol bagi kuantitas asas dan simbol bagi unit SI. Oke? Boleh ya? So, ini simbol-simbol kamu boleh hafal. Biasa kan dia jarang buat begini ya, biasa jarang buat begini ya. Contoh 2 kilo gram begini. Jaranglah dia minta kamu tulis. Biasa dalam fisik dia tidak minta begini, malah dia tidak akan minta begini. Biasa dalam fisik dia hanya minta kamu tulis unit saja. Jadi bermaksud simbol bagi unit, setiap unit ini mesti kamu hafal. Nah, kalau kamu perasaan di sini kan, semua hanya ringkasan, mol, meter, m, kilogram, kg, saat, s, kelvin, k. Tengok ini ya, k dia, jangan kamu tulis k kecil, k huruf besar. Nah, berbeza. K di sini sebab dia membawa maksud sudah ini. Contohnya kalau tulisan Cina, kalau huruf dia begini sudah beza, sudah membawa maksud yang berbeza kan. Bahkan dalam bahasa Melayu pun kalau huruf besar dengan huruf kecil sudah memberi pesan atau perbedaan yang sangat ketara. Nah, demikian juga Kelvin. Ingat ini Kelvin guys, jangan tulis huruf kecil K,
tulis huruf besar K. Oke, Kelvin huruf besar K. Oke, huruf besar K. Sebab K ini kalau huruf kecil ada maksud dia lain. K maksudnya ialah kilo. Kalau huruf kecil K kecil. Tapi kalau K besar itu maksudnya Kelvin, unit for temperature ataupun suhu thermodynamic. Nah, saya mau tekan mengenai suhu sebab bila bercakap pasal suhu selalu kamu jumpa ialah derajat Celcius. Nah, derajat Celcius ini dia unit bagi suhu juga, tetapi derajat Celcius bukanlah unit asas, bukan SI unit. SI unit bagi suhu yang sebenarnya ialah Kelvin. Boleh paham? Ha? So next time when the question asks you what is the SI unit, what is the SI unit for temperature, the answer is not degree Celsius but Kelvin. Okay? Demikian juga sometimes kan kalau panjang ini kita akan jumpa seperti kilometer, kita akan jumpa seperti sentimeter, milimeter. Nah, semua ini adalah unit bagi panjang. But the quantity asas, the unit for quantity asas yang sebenar ialah bukan sentimeter, bukan kilometer, bukan milimeter, but meter. Boleh? So I hope you able to differentiate between the SI unit and the other unit. For example, meter and also centimeter, kilometer, millimeter. Another example, for example, second, saat. Biasa saat ini kamu tidak akan jumpa saat. Kamu jumpa kalau dari segi masa, contohnya jam, kamu jumpa menit, kamu jumpa days, kamu day atau hari, kamu jumpa bulan, 1 bulan, 2 bulan, kamu jumpa tahun. Tapi sebenarnya bulan itu, jam itu, kuantiti asasnya dari asalnya bermula daripada saat. Boleh? Boleh paham sini? So that's why kalau kamu tengok fizikan, kamu jangan tengok permukaannya saja, kamu mesti paham dia betul-betul. Dan sekali lagi, kalau kamu tengok di sini, semuanya dia hanya guna simbol ringkasan seperti ini. Ampere, Tetapi kalau mol, dia tulis mol juga. Oke? Dia tidak ada, kalau mol, simbolnya apa? Tidak. Memang kalau mol itu. Boleh paham? Nah, ini kuantiti asas. Jadi, kalau begitu kan, kamu mungkin tertanya-tanya, Sejimi, ini saja kuantiti yang ada di dunia. Bagaimana dengan contohnya? Berat. Bagaimana contohnya pressure atau tekanan? Bagaimana dengan contohnya energi, tenaga? Ini semua ini tadi yang saya sebut berat, pressure, energi, momentum, acceleration, velocity. Semua ini kalau kamu tengok tiada di dalam sini, betul kan? Nah, apakah itu selain daripada ini? Apakah kalau ini kalau ini kuantiti asas, so ini siapa? Kenapa ini tidak ada termasuk dalam sini? Ini karena ini kuantiti asas, ini selain daripada 7 ini, benda kuantiti fisik yang lain itu kita panggil sebagai kuantiti terbitan. Oke? Selain daripada 7 ini. Contoh next time kamu jumpa berat, pressure, momentum, energi. Nah, benda-benda ini tidak ada di dalam 7, betul kan? Tidak ada di dalam 7. Itu bermaksud selain daripada 7 ini, itu ialah kuantiti terbitan. Boleh paham? Boleh paham kan? Boleh paham sini? Guys, do you understand this? Boleh. Boleh, sir. Boleh, sir. Kamu nih kalau ya. So, nah, jadi bermaksud kuantiti terbitan itu apa? Kuantiti terbitan rupa-rupanya sebenarnya tadi saya sudah jelaskan, contohnya halaju sudah saya katakan, contoh lain, ini contoh saja, selain daripada 7 ini kan, next time kamu jumpa benda lain selain daripada 7 ini, itu ialah kuantiti terbitan. Kasih simplify begitu sajalah kuantiti terbitan. Boleh ya? Oke, so sebenarnya apa nih kuantiti terbitan? Nah, kuantiti terbitan sebenarnya gabungan, kamu buat catatan dalam nota kamu, kuantiti terbitan ialah gabungan 2 atau lebih kuantiti asas. Nah, bermaksud apabila you combine more than 2 quantity asas ataupun base quantity, you combine more than 2 base quantity, then we call it as quantity terbitan ataupun derived quantity. Boleh ya? Contoh isi padu. Isi padu ini dia gabungan quantity asas panjang dengan panjang dengan panjang. So, there more
more than one ataupun more than one quantity asas. Panjang, panjang, panjang. So dia combine jadi menjadi isi padu. Maka itu apabila dia combine more than one quantity asas, more than one quantity asas, dan itu kita panggil quantity terbitan bila kamu combine. Contoh macam ini, ketumpatan. Ketumpatan ialah gabungan quantity asas bagi jisim dan volume, kan ini sudah adalah dia punya contohnya M, L darab dengan L darab dengan L. Jadi ketumpatan ini gabungan di antara mass dan length. Jadi gabungan ini kita panggil sebagai quantity terbitan. So, dia punya peringkasan mana-mana yang tidak ada di dalam 7 itu merupakan quantity terbitan. Boleh paham? So, ini kamu perlu paham, kamu mesti paham. Mesti paham. Dan last but not least, saya rasa sampai sini saja. Saya sudah last but not least. Saya rasa kita continue. So, untuk itu, untuk kelas hari ini sampai di sini. So, kerja rumah kamu apa? Kerja rumah kamu, tolong siapkan ini deh. Tolong siapkan ini. Nampak ini muka surat 113. 113. Oke, 113. Hantar pada hari Rabu. Sebab hari Kamisnya kita akan discuss. Hari Rabu hantar. Buat ini ya, buat ini. Oke, buat ini. 1.13. Ini kerja rumah kamu pada hari ini. Oke? Boleh ya? Hantar pada bila? Bukan pada selepas SPM atau selepas buka sekolah. Pada hari Rabu next week. Okay? Boleh paham? So, saya rasa itu saja. Tapi sebelum itu, ya, kalau ada mungkin Siapa tu Miyu? Miyu. Dah ada saya nama kamu ni tahu.